tienes que ir al gym, Ve al gym. Tienes que ir al gym. Voy a ir a hacer ahora la prensa. La gente me queda viendo rara en nuestro gimnasio. Yes. ¿Cuánto tiempo hace de gym? Pues hoy me toca hacer 2 horas y media. Depende, porque hoy tengo que hacer pierna y glúteo, pero voy a hacer hoy más pierna que glúteo. Porque no entreno la pierna, no la entreno casi. A ver, quiero ver qué es lo que dicen, que los tengo bien lejos. Dice, te voy a mandar de más. Voy para allá a acompañarte. En serio, nene. Tú estás muy lejos. A mí me gusta caminar sola. Sola. Mucho gusto, señorita. Hola, Henry, ¿cómo estás? Un gusto. Me duelen las piernas. Eres hermosa, mucho gusto. Gracias, Henry. Sensación.
Tú puedes, hermosa. ¿De dónde eres, hermosa? Sí, de Honduras. Soy hondureña. Sí, Honduras. Me voy a poner los ligamentos porque me duelen las rodilleras. Miren, estas cosas me quedan feas, pero yo las tengo que ponérmelas porque por mi seguridad para los ligamentos de mi rodilla. Cuando yo ya sea una experta ya no voy a ocupar esto. Otra vez volvemos a ser fuertes. Oye, no. Se me está enfriando el cuerpo y poniéndome estas ondas. Apúrate, apúrate. Chicos, ayúdenme con impactar, no son malos.